Dotarłam na początek szlaku. To jest półwysep Sata, najbardziej na południe wysunięty punkt wyspy Kyushu i jednocześnie głównych 4 wysp w Japonii. I to właśnie te 4 wyspy będę chciała przejść i zakończyć wędrówkę na półwyspie Soja na północy Hokkaido. W planie jest ponad 4000 km. Zobaczymy, jak wyjdzie. Japonia ma ponad 6800 różnych wysp. Wszystkich ich nie dam rady przejść, więc tylko te główne. Ale już się niesamowicie cieszę. Zawsze to pierwsze wrażenie jest najważniejsze i tym razem jest naprawdę dobre, jest cudownie, jest piękna pogoda, jest piękny las, rosną tu palmy i jakieś takie tropikalne drzewa. Widziałam już 2 małpy i wszyscy spotkani ludzie byli niesamowicie sympatyczni. Autostop się udał, jechałam z 2 ostatecznie podwózkami, jeszcze jeden facet mnie podwiózł, dostałam po drodze herbatę, wodę, więc naprawdę ślicznie. Jest niedziela, jest dzisiaj tutaj sporo ludzi, bo się wszyscy właśnie wybrali na niedzielny spacer i wycieczkę. Lepiej chyba nie można było trafić, naprawdę jest ślicznie. Ale nie mogę tu wiecznie siedzieć niestety, posiedziałam trochę tam w punkcie obserwacyjnym, zjadłam lunch, no a teraz już muszę ruszać w drogę, bo dochodzi pierwsza, więc po prostu już czas na mnie. Dokładnie tam zmierzam, w linii prostej 2700 km. To znaczy, że moja trasa przewiduje wiele zakrętów. 14 stopni szerokości geograficznej do pokonania. Spędziłam noc w szintoistycznej kaplicy, coś pomiędzy kaplicą a świątynią to jest, ponieważ nie ma dzwonu, nie ma takiego zbiornika do obmywania się, no i w ogóle dawno tutaj nikt nie był, to znaczy od czasu do czasu chyba ktoś bywa, bo są złożone ofiary, ale raczej nie ma tu zbyt wielu osób, nie tak jak w tej świątyni, która była na Satamisaki. No i bardzo dobrze dla mnie. Widziałam to miejsce już jadąc samochodem i niespodziewanie trafiłam tu ponownie właśnie, kiedy zaczęło już się ściemniać. To znaczy nie zupełnie ściemniać, ale wiadomo było, że za pół godziny będzie ciemno. Więc uznałam, że to jest dar od losu, czy też od tutejszego kami. Shintoizm polega na tym, że ludzie wierzą w takie różne duchy opiekuńcze, zresztą nie tylko opiekuńcze, w ogóle wszystko jest przeniknięte duchami, jest jakby równoległa, niewidzialna rzeczywistość i w niej żyją różne byty i mają wpływ na to, co się tutaj wokół nas dzieje w świecie widzialnym. Bardzo
bardzo jest mi bliskie to myślenie. Pomyślałam, że tutejsze kamień chyba się nie obrazi, jeżeli poszukam schronienia w tej kaplicy, bo jest naprawdę fajna. Przestronna podłoga jest takie do połowy ściany sięgają i naprawdę fajnie. I spało mi się tutaj absolutnie doskonale. Jak się położyłam, to zasnęłam w tej samej sekundzie, w której się położyłam, więc było super. Tu bardzo niedaleko jest wioska i spotkałam przed tą wioską bardzo miłą panią, która była wyraźnie przejęta tym, co robię. Pokazywałam jej na smartfonie, na tłumaczu Google, co robię, ale sama nie rozumiałam, co ona mówi, ale z jej gestów i uśmiechów tak wywnioskowałam. Ona sprzątała tam taką buddyjską kapliczkę, więc pewnie tutejsi mieszkańcy są bardziej buddystami niż shintoistami. Shinto to jest rdzenna, rodzima religia w Japonii. Buddyzm jest nabyty, ale one się tutaj przenikają i większość ludzi wyznaje jednocześnie obie te filozofie, bo mają one ze sobą dużo wspólnego i jedna nie przeszkadza drugiej. A na mnie już czas. Jestem spakowana, jest 6:20. Dzisiaj chciałabym pokonać większy dystans. Wczoraj było tylko 17 km. Dziś chciałabym, żeby przynajmniej maraton wyszedł, bo idzie zła pogoda za 2 dni i chciałabym pokonać taki jeden ładny masyw górski. No to lecę, żegnam to piękne miejsce z nadzieją na kolejne tego typu miejscówki. Jestem już w tej wiosce, gdzie łapałam drugiego stopa. Niewielka miejscowość, ale jest tu posterunek policji i jest też szkoła i WC. Mają tutaj bardzo dużo łazienek publicznych, więc mam świeżutką wodę, mam sobie buzię i tak dalej. Bardzo fajnie. Właśnie zatrzymała się jedna pani i zapytała chyba, co robię i w ogóle, i chyba mnie widziała wczoraj. Pytała, czy idę z Satamisaki i mówiłam, że idę na Hokkaido. Bardzo miło. Tutaj jest taki park, tylko że on jest w centrum wsi, więc noclegowo to pewnie średnio by się nadawał, zwłaszcza, że ten posterunek policji tutaj jest, bo biwakowanie w Japonii jest nielegalne, tylko że przymykają oko, bo to się po prostu rzadko zdarza, żeby ktoś biwakował i są to przeważnie turyści, więc nie jest to jakby problem, ale jak można uniknąć, to lepiej uniknąć. I właściwie wszystko, co dotąd czytałam o Japonii, już się w 90% okazało nieprawdą. Ludzie są bardzo mili, alkoholu nie ma, ale jest okej. Jest tak ciepło, że kawa mi się rozpuściła i mleko w proszku mi się rozpuściło nawet w chłodnej wodzie. Idę teraz tą główniejszą drogą. Myślałam o wyzięciu kierunku bardziej tutaj od razu w prawo, ale tam też jest asfalt. Wszędzie jest asfalt. Japonia jest niestety wyasfaltowana. A tutaj będą lepsze walory krajobrazowe, bo będą widoki na morze i będą też miejsca piknikowe. Jest troszeczkę krócej niż tam labirynt pod górę, więc chyba dobre wyjście. Jest tu taka mapka dla turystów, więc wam pokażę. Tutaj zaczęłam i teraz szłam tą drogą pomarańczową. Tu sobie skróciłam, ale tutaj doszłam i teraz pójdę jeszcze tą główną. Tu chyba pójdę naokoło w tym półwyspie. Potem będę szła tu i potem bardziej lasami tutaj, a potem będę zmierzać właśnie w masyw górski, tutaj fajny. To są szlaki i szczyty do zdobycia. No i potem gdzieś tam dalej. To chyba są papaje. Ktoś ma tutaj sad z papajami. Z tyłu szumi morze. Jest też mały ul. Ciekawe, ile miodu się wyciąga z jednego takiego ula. Malutki słoiczek chyba. Ja nie wiem. A to jest bananowiec. Chyba ma taki już przekwitnięty kwiatek na końcu. Jeszcze nigdy nie widziałam kwiatu bananowca. I tam na tej szypułce wiszą takie malutkie zielone bananki.
kilometry sobie płyną. Do Nejme doszłam taką fajną górską dróżką, na której nawet były liście, więc była prawie jak ścieżka. Ale potem już niestety na tą główną drogę zeszłam i ona się robi coraz bardziej ruchliwa. Teraz jest taki fajny moment, że mam taką specjalną alejkę dla rowerzystów i pieszych, ale normalnie nie ma. I jest dość wąsko, nie ma pobocza, więc słabo. Ale już mi tego dużo nie zostało. Jeszcze tylko do tej miejscowości i potem skręcam ku górom do tej następnej miejscowości na Chy, której nazwy nie zapamiętałam, ale ładna, tam jest plaża taka kamienista na dole, śliczna, ale nie da się tam dojść. Jest wszędzie bardzo stromo i wszystko jest trudno dostępne, dlatego właśnie pozostają te asfalty. Byłam w sklepie, właściwie w 2 sklepach, przy taki sklep z produktami lokalnych rolników był, więc tam sobie kupiłam bardzo smaczne jabłka i pomidory. Siadłam zjeść jabłko, chyba dla jednego pana był to problem, bo jadłam jabłko bez maseczki. Tutaj strasznie lubią nosić maseczki, więc raczej no nie, ja nie lubię i nie zamierzam. Nie jest to absolutnie nakazane, już od dość dawna nie trzeba chodzić w maskach, oni tak z przyzwyczajenia. O, chwila cienia, bo strasznie się ciepło zrobiło w słońcu. Jestem dlatego właśnie w tej chustce swojej nowej, żółtej. No i okulary przeciwsłoneczne, bo słoneczko no już się chyli do tego poziomu, że będzie świeciło w oczy pod czapką. No i zaszło słońce. A ja mam jakieś 3,5 km do Wiaty. Nie wiem, czy tam dojdę. Chciałabym. Po drodze jeszcze jakiś jest plac zabaw dla rowerzystów, coś takiego. Bo jestem teraz na ścieżce rowerowo-pieszej, takiej typu Rails to Trails, czyli dawna kolej przerobiona na asfaltową ścieżkę. Nie może nie być asfaltu, ale fajnie jest, bo auta nie jeżdżą i przyjemnie się idzie. No, zobaczymy jak z nadciągającą ciemnością, bo tutaj niesamowicie szybko się robi ciemno, bo jest dość blisko zwrotnika i równika. To dlatego. Znalazłam schronienie na dziś. Jest to WC dla niepełnosprawnych, jeden z moich ulubionych rodzajów schronień. Tamto miejsce, w które celowałam, ten park rozrywki dla rowerzystów, okazał się jakimś takim hotelem z polem namiotowym. Tam owszem ludzie biwakowali, ale no jeszcze nie pora na płatne noclegi, więc poszłam dalej. Pogoda jest dobra, więc stwierdziłam, że nawet jak namiot gdzieś w najgorszych krzakach rozbije, to też będzie ok. Ale nie jest tak źle. Podeszłam jeszcze 1,5 kilometra, już się zrobiło ciemno i że ta wiata, która tutaj jest, to są takie otwarte wiatki, wieje tam bardzo i nawet nie ma jak za bardzo się ułożyć. No czym dałoby się na stole, ale nie jest to najlepsza opcja. A tutaj jest takie wspaniałe nowe WC właśnie, więc od razu bez zastanowienia buchnęłam do WC. To jest spora atrakcja, bo tutaj jest taka na skalę nadmorskiej świątynia szintoistyczna, jest tam nawet oświetlone, ale teraz nie będę tam łazić, jutro rano pójdę. Słychać jak rozbijają się fale. Nie wiem, czy słyszycie, ale może jest tuż i fajnie się tam schodzi właśnie po takim wypłaszczeniu między falami z jednej i drugiej strony do tej świątyni, więc na pewno będzie ładnie. Światło jest na fotokomórkę, więc nie mogę się za bardzo ruszać, jak już się położę, żeby mi się nie świeciło, ale myślę, że będzie ok. Chyba już powoli wszyscy odjeżdżają, jest prawie 20, więc powinno się robić spokojniej. Myślę. Teraz wezmę się za kolację. Kupiłam bardzo dużo jedzenia. Pokażę Wam, co to jest. Nie jest tego mało. Wszystko raczej takie wybrałam bardziej europejskie, myślę. Na razie nie śmiała jestem, bo nic nie potrafię przeczytać, co jest czym, ale no, ryż, grillowane kawałki mięsa, jakieś właśnie nieznane mi słodycze, chipsy, jeszcze zostało jabłko
I te pomidory. Mam taką bułkę z parówką, która będzie wieczna, to na czarną godzinę. Kostka masła, szynka, ser, jeszcze jeden kawałek mięsa i orzeszki. No, za jakieś 2-3 dni będzie następny sklep. Dzisiaj mam podejście rzędu 1200 metrów na pierwszą górkę. Ta pierwsza będzie się nazywała Ontake. W Japonii jest jeszcze druga góra, która się nazywa Ontake, znacznie bardziej znana. Tam jest jakiś wulkan i takie w ogóle geotermalne rzeczy. A tutaj jest już widok na grań. Później właśnie będę wędrować tą granią. Więc nie wiem, czy to jest Ontake, czy Ontake skrywa się za tymi drzewami. Nie potrafię powiedzieć. Tu jest ławeczka, punkt widokowy. Już mi ktoś proponował podwiezienie pod górę, ale podziękowałam. I tutaj jest mapka, ale całkowicie po japońsku. Więc rozumiem tylko linie szlaku, ale są takie same jak na wszystkich moich aplikacjach, więc spodziewam się, że rzecz jest realna. To nie jest park narodowy, to jest park prefekturalny, czyli no taki powiedzmy wojewódzki, stanowy, prowincjalny. W Kanadzie byłby prowincjalny czy prowincjonalny. No, więc nie jest to jakaś ścisła ochrona i dlatego też nie ma angielskich napisów, bo o ile wiem, to w parkach narodowych będą jakieś angielskie instrukcje dla turystów. No, a jeszcze kawał drogi, dopiero nie wiem, z 500 metrów podeszłam, może nawet nie. No, ciepło, parno, ale słonecznie i ładnie. Jest tu jakaś dróżka i jakiś znak. Nie wiem, czy to jest właściwy znak. Tam, gdzie na mapie jest skręt szlaku, są tylko takie zarośla po ścieńce drewna. No, spróbuję, ale nie jest tak, jak sobie wymarzyłam, że od razu będzie ładny szlak. Bingo! Jakieś 20 metrów pod górkę jest znak szlaku. Na telefonie nazwa góry jest narysowana takimi samymi znakami, więc to na pewno jest tu. I mamy takimi żółtymi taśmami oznakowaną ścieżkę. A teraz jestem już przy głównym trailheadzie. Tu jest nawet lepsza mapa IWC. Taka fajna. I ja właśnie chcę iść tutaj w okolice tego zbiornika wodnego dalej. Według mapy da się to zrobić. To fajnie, bo w aplikacjach różnych nie znalazłam, żeby była pewna droga w prawo, tylko w lewo. No ale jest szansa. Ta ścieżka chyba będzie popularna, bo jest nawet automat do liczenia hikerów. Szlak biegnie grzbietem, granią, więc niosę z dołu 4 litry wody. No już nie 4, już ledwo 3. A tutaj woda kapie ze skał, ale tak kropelkami, ale Japończycy się widać zachowują faktycznie bardzo przezornie i rozumnie, bo są podstawione garnki, do których zbiera się woda i przechodząc można sobie nalać do butelki, odstawić za jakiś czas dla następnej osoby na kapie, więc ja sobie też wezmę troszkę wody, uzupełnię, żeby do równego do 4 litrów było.
Starałam się nie zrobić sobie za wielkich nadziei co do tego szlaku, ale totalnie mnie nie rozczarował. Był naprawdę ładny, to znaczy jest nadal. Jestem teraz na ostatnim szczycie, pod ostatnim szczytem, który nazywa się Onogara. Tam 1236, najwyższy z tych, które miałam po drodze. 2 strawersowałam, więc tylko ten pierwszy i ten ostatni zaliczam. Fajny, taki wiosenny, wysokogórski las, trochę tak jak na szlaku karpackim w zeszłym roku w maju, albo jak w Appalachach wiosną. Ale tak w sumie to każde miejsce jest jedyne w swoim rodzaju i to tylko jakieś tam drobne przypomnienia są, co się nam przypomina, a właśnie każde miejsce jest wyjątkowe. Kwitnące krzewy, ptaszki, tylko 6 osób spotkałam. No w sumie sporo jak na taki przypadkowy wtorek, ale ładna pogoda, więc właśnie 6 osób idących w przeciwnym kierunku widziałam. No i teraz mam tak zwaną zagwozdkę i nie wiem gdzie iść, bo znaczy spróbuję iść od razu teraz w prawo, w stronę tej zapory, ścieżką, której w żadnej aplikacji nie ma, ale ona była na tej mapie, którą widziałam na dole, na parkingu. Ścieżka istnieje, bo już zajrzałam. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale chyba tak zaryzykuję, skoro jest i nie jest zamknięta, bo niektóre ścieżki były zamknięte i na wszelki wypadek chyba lepiej skorzystać od razu z takiej, która nie jest zamknięta. Szlak jest i to całkiem dobry, nawet bardzo dobry, znacznie mniej stromy niż te poprzednie, właściwie łagodny. Jest nawet mapka, bo tutaj jest rozwidlenie. No język obrazkowy to ja rozumiem, idę stąd, teraz tutaj sobie skręcę i potem do tej zapory się idzie tutaj. Albo jakoś tak. W każdym razie wiem, gdzie jestem. Zejście w sumie było dosyć strome, ale dało się iść i trochę tylko użyłam rąk, czepiając się drzew. Na szczęście nie było zbyt wielu lin i ogromnych głazów, więc udało się przed zmrokiem dotrzeć w jakieś sensowne miejsce, wypłaszczone. Jestem przy takiej już drodze gruntowej, którą będę jutro schodzić. Ona tutaj ma taką jakby bocznicę, chyba dlatego, że tu strumyk płynie i są jakieś umocnienia betonowe, bo tu wszędzie właśnie dopływy chyba też tej większej rzeki są obetonowane. Ale jestem tak fajnie schowana właśnie w tych krzaczkach, że myślę, że będzie ok. Tylko podłoże jest betonowe, więc było mi trudno wbić śledzie. Znaczy nie wbiłam ich, bo się nie da, ale przywaliłam kamieniami, a nie spodziewam się dzisiaj wiatrów. Nie wiem jak z deszczem. Irno dla Japonii to nie wiem, czy będzie się mocno sprawdzać. Zobaczymy. Na razie się sprawdzało. W każdym razie jutro ma już tak solidnie zacząć lać o godzinie 15. Według tego, co sprawdzałam wczoraj, a to się oczywiście zmienia. Już jakieś takie chmurki na niebie są. Jest parno, bardzo ciepło. No ale też jestem już dużo niżej, bo zeszłam dobre. No nie wiem, czy 1000 metrów, ale z 800 na pewno. Nie wiem, nie sprawdzam takich rzeczy. No, wczoraj strzeliła mi komora w materacu, tak górna. Też nie miała kiedy tego zrobić. Ta pierwsza od góry, to się mi zdarzyło to samo właśnie ze starym materacem Thermaresta, który potem wymieniałam w ramach reklamacji bezproblemowo. Więc no, myślę, że tym razem też się uda wymienić, tylko że to nastąpi dopiero za kilka miesięcy, jak wrócę do Polski. Mam nadzieję, że materac będzie się już dalej trzymał w całości i że dalsze komory nie pękną. Tak było poprzednim razem. Całe chyba CDT czy PCT? CDT przeszłam z pękniętą komorą i już one się dalej nie psuły, nie pękały, więc mam nadzieję, że teraz też tak będzie. No, to robi się ciemno. Jutro schodzę w dolinę i kieruję się na północ, a w zasadzie północny zachód. Dobranoc.
Trasa wzdłuż zapory była świetna, chyba była zamknięta dla ruchu jakiegokolwiek, ale była jak najbardziej do przejścia. Trochę wody płynęło drogą, więc pewnie dlatego zamknęli dla samochodów. Doszłam do końca zapory i nie chcąc iść główną drogą, skręciłam, tak jak mnie mapy CZ poprowadziły, na taką boczną drogę. Widać, że od 20 lat nieużywaną, co najmniej porośniętą mchem i przysypaną liśćmi, i do pewnego momentu, tego momentu było super, żadnych aut, spokój, ptaszki śpiewają, ale patrzcie tutaj, droga się niestety kończy. Tutaj pewnie bardzo, bardzo długo nie była użytkowana i kompletnie zarosła drzewami, krzakami. Jest moja wspinaczka kilkusetmetrowa i z pół godziny w plecy, i teraz muszę zejść niestety zejść na główną drogę i wymyślić jakąś inną trasę. Idzie ten deszcz i muszę kupić jedzenie na następny dzień, więc chciałabym dojść do cywilizacji. No, tak bywa, wiedziałam, że tak będzie, ale myślałam, że nie tak od razu. Znaleźli mnie ci mili Państwo i uświadomili, że nigdzie dalej górami się nie da iść i muszę iść drogą, niestety. Wskazali mi bardzo miło, że mam iść bardziej na prawo tutaj tą drogą. Thank you for showing me the way. Thank you. Arigato! Arigato. Okiyotsukete. Jestem już na lepszej drodze, a tutaj jest chyba pierwsze, jakie w życiu widzę, pole herbaty. Wydaje mi się, że to jest herbata, no bo takie listki. O. Można by było spróbować, czy smakują jak herbata, ale pewnie są pryskane, to nie będę. Ale wyglądają jak herbata. Cywilizacja. Dotarłam do tej głównej drogi wreszcie i ona wcale nie jest aż taka główna, jak widzicie. Nie ma na niej wielkiego ruchu. Niepotrzebnie się jej obawiałam, ale teraz i tak skręcę w mniejszą drogę i dobiję później do tej znowu za ileś tam kilometrów. Byłam tutaj w sklepie, byłam sobie herbatkę z lodówki. O, cytrynowa, zobaczymy jak będzie smakowała. I mam 2 jabłuszka, które mi pani w sklepie umyła. Zdołała mi powiedzieć, że chce umyć to jabłko i była bardzo miła, jak wszyscy tutaj są niesamowicie po prostu mili. I właśnie nie jest prawdą, że jakby nie są, że są oziębli i tak bardzo zdystansowani i że się nie uśmiechają. Uśmiechają się ciągle. Może to tylko na mój widok, ale się uśmiechają i zagadują i w ogóle. Że nie możemy się za bardzo porozumieć, bo oni mówią po angielsku tyle co ja po japońsku, czyli parę słów. Z tego wszystkiego zapomniałam, że właśnie wypadło moje 100 km i to już chyba godzinę temu. Ale liczenie idzie mi też trochę trudno, bo czasem właśnie te drogi idą inaczej niż ja myślałam i nie pojawiają się na mapie, więc tak, mniej więcej 100 km na pewno za mną. Na razie okej. Bywały takie szlaki, na których po 100 kilometrach chciałam wracać do domu, na przykład w Chorwacji. Na razie nie chcę wracać do domu, choć jest strasznie parno i gorąco, jest dopiero kwiecień. Jestem cała mokra, ale jest okej. Ogólnie jest pięknie i super, więc lecę dalej tym asfaltem, który widzicie w tamtym rogu. Tak, dobrze mi teraz idzie, a tutaj jest znak, że droga jest zamknięta. Małymi literami po angielsku jest road closed. O nie, znowu, ale pójdę i zobaczę, no trudno. Już jestem blisko tej głównej przecież, ojejku. Problem się już wyjaśnił, droga się zapadła, ale panowie mnie puścili i sobie lecę przez barierkę zrobioną ze sznurka. Jest 16, zrobiłam sobie małą przerwę w asfaltowaniu i zaraz idę dalej. Chmury gęstnieją, jeszcze nie pada na szczęście. Nie wiem, gdzie wyląduję dzisiaj, bardzo chcę znaleźć jakikolwiek daszek. Tu byłoby w zasadzie fajnie, gdyby nie ta... Tu jest taka siatka na śmieci, nie, ale tu nie zamierzam spać. Tu był kiedyś jakiś bar, jest zamknięty na kłódkę Toj i malutka kapliczka Shinto, no i taki lasek, tak mikroskopijny,
byłoby idealnie, ale jeszcze jest za wcześnie. Zresztą no, ten daszek nie jest perfekcyjny. Tak, czasem mnie pytacie, czy moje filmy mają scenariusz. Nie, nie mają, bo nigdy nie wiem, co się będzie działo, nigdy nie wiem, gdzie wyląduję. Mają tylko taki mikroskopijny scenariusz, że coś mi przychodzi do głowy i tak to leci. A teraz jestem trochę zaniepokojona, bo mi się zrobiły jakieś takie czerwone plamy na nogach. Nie wiem, czy z tej odległości widzicie, ale takie są, no takie podpuchnięte. Nie wiem, czy tylko to pewnie jakaś roślina, jakaś tutejsza pokrzywa czy coś. Mam nadzieję, że nie coś gorszego. Bo z alergiami to już były różne przypadki w mojej historii wędrówkowej. Tak trochę piecze, nie boli, nie swędzi, więc do przeżycia. Mam tylko nadzieję, że się nie pogorszy. Może pokażę zresztą z bliska. O, tak to wygląda. Nie wiem, czy coś widać. Tu jest takie czerwone i tutaj. No, tu mam trochę mniej na lewej nodze. No, zobaczymy. Niestety ledwo powiedziałam, że jeszcze nie pada, już zaczęło. Właśnie już tak coraz intensywniej pokrapuje. Aparat leci do plecaka. Pewnie ostatni widok na dzisiaj. Jakaś fabryczka, takich jest sporo. Tak wygląda droga. No ja chyba spróbuję tego parasola, który dostałam w Tokio i zobaczę, jakby się będzie z nim szło. Deszcz bardzo drobny wciąż, więc mam jeszcze okazję wam pokazać wulkan Kagoshima. To jest to coś, co tam wyziera z morza, ledwo widać. Chciałam iść na ten wulkan według pierwotnego planu, ale w lutym ten wulkan wybuchł, aktualnie szlaki są zamknięte, a moja rodzina dostałaby zawału, więc nie. Tutaj jest zatoka i tam takie wysepki i na brzegu za tymi drzewami widać miasto Kirishima. Zaledwie 4. dzień wędrówki i już Trail Angelka mnie zaprosiła do domu. Ma być ta straszna pogoda i doszłam już do tej wsi i po prostu 3 panie wychodzące z pracy mnie zaczepiły i jedna z nich zaprosiła mnie właśnie. I have no idea. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Usiłujemy porozumiewać się Google Translatorem, jest telefon na miejscu i dajemy sobie radę, a na kolację takie pyszne rzeczy. Japonia jest niesamowita. W prognozie nic dobrego. Idzie front, to jest ciepły front z nad morza chyba tego południowo-chińskiego. No i będzie lało, niewątpliwie, ale właśnie najbardziej u nas. Dobra. (20:30), czyli pora iść spać, ale super, jestem najedzona, wykąpana, włosy już nie dość, że umyte, to już nawet wysuszone, pranie wisi na sznurku, no i mam łóżko i kołderkę, mam nawet kota. Będzie chyba ze mną spał w pokoju. Bardzo się cieszę i jeszcze się dowiedziałam ciekawych rzeczy. Jest coś takiego jak alkohol do kuchenek. Tutaj mają właśnie na półce puszkę po takim alkoholu, więc on istnieje i chyba jest do dostania w sklepach outdoorowych, czyli w większym mieście. Ale to jeszcze ma mi powiedzieć dokładnie mąż Yuki, który przyjdzie późno z pracy. I jeszcze się dowiedziałam z telewizji, oprócz prognozy pogody, że wybuchł wulkan, właśnie ten, o którym mówiłam wcześniej. On się nie nazywa tak, jak ja powiedziałam. On się nazywa jakoś Kirishima Jingo, jakoś tak, Sakura Jingo, nie wiem. Jakoś tak, przepraszam, nie zapamiętałam. W każdym razie wydobywa się z niego dym i materiały piroklastyczne. I to, co ja myślałam, że to są chmury, które nad nim wiszą, no bo nad górami wiszą chmury zazwyczaj, to jednak właśnie są te wulkaniczne sprawy. Więc dobrze, że nie poszłam na ten wulkan. Bo nie da się tam obecnie iść tak czy owak i musiałabym wracać, a to nigdy nie jest fajne. Zwłaszcza spod wulkanu. Oni się tu śmieją, że ja się tak ekscytuję wulkanami i pytają, czy w Polsce są wulkany.
No, nie ma, chyba że wygasły na Pogórzu Kaczarskim. Pozdrawiam Pogórze Kaczarskie. No, to idę spać. Dobranoc, do jutra.